オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はマリーヌ先生です。マリーヌ先生はフランス語と日本語でお話ししてくださいます。では早速お聞きください。 Bonjour à tous, c'est Marine. Comment allez-vous?皆さん、こんにちは。マリーヌです。いかがお過ごしでしょうか? Il fait de plus en plus froid ces derniers temps. Nous sommes déjà mi-octobre et ce n'est plus l'heure de porter des vêtements légers. Alors, couvrez-vous bien. 最近、涼しくなりましたね。10月も中旬となり、お過ぎの時期ではなくなりましたね。皆さんも風邪をひかないようにあったかい格好をしてくださいね。Il y a quelques jours, je suis tombée par hasard sur un manuel pour apprendre le Wolof. Le Wolof est une des langues parlées au Sénégal. Bien sûr, je ne comprends pas un mot. Mais, en tant que professeur,J'étais intéressée par le contenu du manuel et comment on enseigne le Wolof. 数日前にたまたま日本語で書かれたウォロフ語の入門者向け教科書を目にしました。ウォロフ語はセネガルで話されている言語のうちの一つです。もちろん私は全くわかりませんが、語学教師としてその内容と教え方に大変興味を持ちました。Quand j'ai regardé les dernières pages sur la comparaison, j'ai été très surprise. 比較表現に関する最後のページを見たときにとっても驚きました。Dans un manuel de français, on peut lire des exemples comme La France a le plus de boulangeries ou la France a le plus de variétés de fromage. 例えば、フランス語学習者向けの教科書であれば、通常は次のような例文がよく出てきます。フランスには最もパン屋さんがたくさんあります。もしくは、フランスには最もチーズの種類がたくさんあります。Bien sûr, quand nous étudions le français, nous apprenons des mots et expressions qu'on peut utiliser dans la vie quotidienne. もちろん、一般的にはフランス語を習う場合には、フランスでの日常生活で使う言葉や表現を習います。Mais, dans le manuel de Wolof,Il y avait des phrases comme ce qui suit. しかし、ウォロフ語の教科書には次のように書かれていました。Qui possède le plus de poulets? 誰が最も多くの鶏を飼っている? Il a plus d'épouses que toi. 彼は君より妻が多い。En France,Il est presque impossible d'utiliser ces expressions, mais elles sont quand même utilisées dans un manuel pour débutants. フランスでは、このような表現を使うことはほぼないでしょう。しかし、それがウォロフ語の入門者向けの教科書に書いてあったのです。J'ai à nouveau réalisé.À quel point la langue et la culture sont liées. それによって、
言葉と文化というものはとっても深く結びついていることを改めて気づきました。さて、本日のアラカフェとは2部構成でお届けします。第1部は私マリヌがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様の2日間10件報告をお伝えいたします。それでは本日のフランス語レッスンを始めましょう。Aujourd'hui, je voulais vous présenter une expression qui n'existe pas au Japon. 先ほど、言葉と文化のつながりについて話しました。フランス語独特の表現であり、寒くなってきたこの時期によく使う言葉として、あてすえ、お大事にというものがあります。あてすえ、あ、て、すえ、あてすえ。Quand une personne éternue devant nous, nous utilisons cette formule de politesse par réflexe. Il est difficile de trouver l'origine de cette expression. Mais ce serait possiblement pour espérer que la personne qui éternue prenne soin de sa santé. ある人が目の前でくしゃみをしたときには、私たちは反射的にこの言葉を使います。その表現の由来ははっきりしませんが、くしゃみをした人の回復を願う意味を込めて、願いが叶いますようにというのかもしれません。丁寧に言う場合には次の通りです。Lorsque l'on parle avec politesse, on dit alors à vos souhaits, à vos souhaits, à vos souhaits. Si on vous dit cette expression, vous pouvez répondre tout simplement merci. もしそう言われたらありがとうと答えます。Quand une personne éternue pour la deuxième fois, on utilise une expression un peu différente. 2回目のくしゃみには次のように言います。À tes amours. À tes amours. À tes amours. 恋愛がうまくいきますように。Je pense que beaucoup de personnes disent tout simplement à nouveau merci. Cependant, il y a une autre réponse. 大体の人は単純にありがとうと繰り返しますが、別の答えもあります。Et que les tiennes durent toujours. Et que les tiennes.Dure toujours. Et que les tiennes durent toujours. あなたの恋愛も永遠に続きますように。N'est-ce pas une expression adorable? Ça donne envie d'éternuer exprès à nouveau. Rien à voir avec les anglophones qui disent que Dieu te garde. Nous,Français, souhaitons l'amour. Bien sûr, dans un contexte professionnel et formel, on évitera de l'utiliser. とっても素敵な表現ではないでしょうか。もう一回わざっとくしゃみしたくなりますね。英語系の人が神様に祈るのに対して、私たちフランス人は愛に祈ります。もちろん、職場やフォーマルな場所ではほとんど使いません。Et que dit-on quand on éternue une troisième fois?
Là, ça dépend de chacun. De la région d'origine, des habitudes et de l'humour que l'on a. Vous pouvez par exemple donner un mouchoir et conseiller à la personne d'aller voir un médecin. では、3回目の時にはどういうのでしょうか？それは生まれた場所や育った環境、その人のユーモアなどで人それぞれ違います。例えば、ポケットティッシュをあげてお医者さんに行ってねと言ってあげてはどうでしょう？いかがでしたか？今回のように知っておく役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアントー。マリーヌ先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして、番組の第2部はアンサンブルスタッフのミキがお送りします。今回はおなじみ仏研、実用フランス語技能検定のアンサンブルメイト様の仏研受験報告をお届けします。本日ご紹介させていただくのは、2級に見事合格されたトゥルヌソルさんの受験報告です。仏研は5級から順番に受けていたので、問題の出方や会場の雰囲気などはすでにご存知だったそうです。そのため仏研2級といえば一次試験の突破が難しいことで知られていますが、あまり緊張せずに受験することができたという頼もしいトゥルヌソルさん。試験対策に関しても、特に問題集などは使わず、アンサンブルが提供している仏研対策用の練習問題を用いて、レッスンを受講されたそうです。筆記試験よりも二次試験の面接に苦手意識を持たれていたので、一次試験の合格通知が届いてからは、アンサンブルのスカイプレッスンを活用して、講師とみっちり面接の練習を行ったそうです。その対策が功を奏したのか、二次試験当日は思ったことが口からスラスラと出てきたので、試験後に手応えを感じられたそうです。フランス語の勉強を始めた時に、仏研2級合格という目標を立て、着実に努力を積み重ねた結果、見事2級に合格されたトゥルヌソルさん。改めておめでとうございます。さて、今回ご紹介させていただいた受験報告はほんの一部です。全文をご覧になりたい方はぜひ、アンサンブルが運営しているコミュニティサイト、クラブアンサンブルの試験体験談、仏研2級よりトゥルヌソルさんのご投稿をご覧ください。実際に受験した方ならではの役に立つアドバイス、勇気をもらえるメッセージが込められています。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そして、
この放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。